Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Kru seumangat. Saleuem peumulia lôn keu droeneuh mandum pat mantong neutinggai, baik di dalam maupun di luwa nanggroe dan di peurantauan. Sabe-sabe teuingat keu mandum aneuk bansa bansigom donya dan nyang sangat hana pre-pre weueh até watée taingat masalah peujuangan Aceh Merdeka uroe nyoe nyang ka beutôi-beutôi ka dikhianati oleh peureuté geurombolan Malik dan rakan-rakan, dan oleh Panglima Tibang, Muzakir Manaf dan rakan-rakan. Nyoe adalah saboh kondisi real nyang hana jeuet talupakan oleh bansa Aceh bansigom donya, alkhusus bansa Aceh nyang mantong meudarah, mantong hai tateubiet dari ideologi Aceh Merdeka. Maka di dalam siaran langsung lôn nyoe, di samping deungon judul akan tabuka posko atau akan tabuka duta-duta revolusi perwakilan dalam nanggroe, luwa nanggroe, dan di perantauan. Nyoe nyang membuat geutanyoe harus segera tacok tindakan nyan, tacok sikap nyan, teuntée disebabkan karena kondisi Aceh uroe nyoe nyang seumaken hana lé jeuet taharab bak peuti peungkhianat dan bak Panglima Tibang. Karena persoalan Aceh di dalam masa prang, le that keujadian-keujadian nyang sangat memilukan, nyan mandum demi perjuangan Aceh Merdeka. Apalagi teupat bak tanggai 3 uroe nyoe, 3 Mai, nyan saboh seujarah nyang sangat memilukan, yaitu tragedi Simpang KKA. Dan le that tragedi-tragedi laén di dalam perjuangan Aceh Merdeka. Teuntée nyan risiko daripada ideologi Aceh Merdeka dan perjuangan geutanyoe untuk mengembalikan kedaulatan Aceh. Nyan adalah risiko nyang ka tabaiat, nyang ka tameusumpah, siap geutanyoe akan takeureubeuen peue-peue nyang na, teumasok nyawöng dan harta, dan jiwa raga teuh takeureubeuen demi perjuangan. Tapi nyang tasayangkan adalah pengorbanan para syuhada nyoe jadi sia-sia setelah dikhianati oleh Peuti Malik dan rakan-rakan, oleh Muzakir Manaf dan rakan-rakan. Nyoe nyang membuat menyakitkan. Jadi nyoe saboh peristiwa sigohlom lôn lanjutkan siaran langsung nyang sesuai deungon judul, mari geutanyoe tareunungkan saboh seujarah keulabu nyang sangat menyakitkan bansa Aceh teujadi di Simpang KKA. Nyoe teupat tanggai 5 buleuen Mai 1999, nyan masa DOM pertama. Masa DOM pertama nyan keuh seperti DOM nyan dari thon 89 dan 90 sampai 10 thon DOM. Nyan gohlom pernah DOM di dunia operasi militer nyang dahsyat selain di Aceh. Tapi bansa Aceh siap rela, siap berkorban peue mantong demi geuperjuangkan nyan. Nyoe saboh peristiwa. bangsa ini pun segera berubah menjadi tragedi kemanusiaan. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Minallah narjul ghufran. Jadi nyan saboh gamba nyang sangat memilukan teujadi di tanoh geutanyoe, tanoh pusaka, tanoh aulia, tanoh para syuhada, tanoh para ulama, dan tanoh para peujuang, tanoh nyang beutôi-beutôi mulia, nyang ka Allah jok keu bansa Aceh, nyang ka Allah titipkan keu bansa Aceh, nyang musti jih geutanyoe harôh tapeuseulamat tanoh ié geutanyoe. Tapi memang sangat menyakitkan, perjuangan panyang nyan dikhianati. Dikhianati. Nyoe ka saban-saban tateupeue dinoe, seuteulah 17 thon nyoe, mandum bansa Aceh ka teubuka mata, ka teubuka hati ateueh peuristiwa-peuristiwa nyang sangat memilukan nyoe, hana saboh tanggong jaweueb dari mandum pihak. Alkhusus geutanyoe dari pihak internal droe teuh, yaitu para panglima-panglima, para peutinggi-peutinggi GAM nyang ka tapeucaya seulama nyoe. Nyoe hana jitanggung jaweueb. Jadi arti jih MoU Helsinki nyan hana beumakna untuk mandum keupeuntengan, baik nyan keupeuntengan peujuangan nyan hana lé beumakna. Keupeuntengan keuadilan nyan pun hana. Keupeuntengan-keupeuntengan nasional Aceh pun hana. Keupeuntengan untuk mengadili pihak-pihak pelanggaran HAM pun hana. Nyang na disinan di Menara Niari, dicok nikmat, dicok manfaat deungon tragedi-tragedi mandum seuluruh Aceh seulama teujadi prang di Aceh. Maka nyoe sangat memilukan dan geutanyoe hanjeuet taseungab. Nyan bahasa lôn sabe-sabe hanjeuet taseungab. Maka persoalan Aceh nyoe harôh taambil alih oleh geutanyoe mandum bansa Aceh bansigom donya. Baik nyang di luwa nanggroe, di Eropa, Amerika, Malaysia, Australia, Jepang, dan mandum bansa Aceh bansigom donya nyoe harôh keumbali keupada keukuatan rakyat ilée. Takeumbali persoalan Aceh bak rakyat. Jadi, u mandum peungkhianat nyan harôh takoh ranting-ranting, malah dari eungkeue-eungkeue harôh takoh. Toh sistem peungkhianat nyang harôh takoh, partai politik, lokal maupun nasional. Meunyoe nasional kheun nyan adalah partai peunjajah, seudangkan nyang lokal nyoe partai-partai peungkhianat. Jadi, nyoe antara peungkhianat deungon peunjajah nyoe, nyoe leubeh bahaya peungkhianat nyang ka lheueh lôn sampaikan tadi. Maka, keutika ingin talakée keuadilan, keutika ingin tateruskan peujuangan, keutika rakyat nyoe meurasa hana meurasa damai untuk keupeuntengan bansa, maka rakyatlah uroe nyoe nyang harôh cok sikap untuk tajak peutanyakan peusoalan Aceh nyoe seujeulaih-jeulaih jih, baik bak Indonesia maupun seucara internal bak peungkhianat-peungkhianat nyoe. Nyoe ka lheueh. Maka solusi jih kiban, syedara-syedara lôn bansigom donya, solusi jih adalah nyoe tabuka Sentral Revolusi Rakyat, CRR, berarti CRR. Sentral Revolusi Rakyat nyoe adalah nyang bertujuan untuk taambil alih bak para peungkhianat-peungkhianat nyang ka mengkhianati peujuangan ateueh jaroe rakyat. Bak jaroe rakyat taseurahkan, bak ulama, bak mahasiswa, bak TNA GAM, bak TNA inong, dan bak santri, bak teungku-teungku, dan bak geutanyoe mandum nyang sibagai rakyat. Jadi, nyoe kheueh nyang tujuan daripada Sentral Revolusi Rakyat nyoe. Jadi, kemudian geutanyoe ingin tabuka keuseumpatan, ruang untuk saling takoordinasi deungon pihak-pihak nyang fokus di dalam peusoalan Aceh nyoe, baik seucara politik, ideologi, maupun seucara ekonomi, seucara peue mantong. Nyoe harôh tahadirkan nyang lôn seubut adalah duta. Jadi, sigohlom geutanyoe talakukan aksi revolusi rakyat, maka peureulée geutanyoe tabeuntuk dilée duta. Duta nyoe adalah perwakilan-perwakilan ureuëng-ureuëng nyang memang layak dan fokus dan memang punya kemampuan dalam segala aspek, yang sangat penting, aspek ideologi Aceh Merdeka nyoe mantong tertanom bak jiwa ureuëng nyan dan bisa dilakukan dan bersedia untuk tameukumpôi droe secara sukarela, ikhlas, tanpa na harapan-harapan lain kecuali harapan pahala bak Allah, tajadikan ibadah.